Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyiaj Foom. Lub sij hawm kuv tuaj rau ntawm peb lub xov tooj nco ntawm no ces yog kuv muab tus nyiaj xwm xwm coj los mus tham saib muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim nyob rau ntawm ntu lub qaab plab ntawm nuav. Tag tag tias hnub nuav ces twb yog rau twg vas puas hnub yuav tuaj muab xwm xwm coj los mus nthuav rau peb suav qhov kawg no, tab sis hnub nuav nws ho tsis tsis khoom lawm. Yog li ntawd, yog li yuav kom kuv tuaj hloov nws rau hnub ntawm nuav es mej tuaj ho ua sab ntev ntev mej cov kws npaaj sab es yuav tuaj noog nws has xwm xwm hnub nuav ces hnub nuav nws kuj muaj chaw taab kaum lawm es nws tuaj tsis tau es ceeb toom li ntawd rau suav qhov chaw tas lwm lub vas thiv ces nws rov qaab tuaj li qub li chaw na. Es ntawm no kuv Nyiaj Foom has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj, kuv yuav muab tej xwm xwm has ua ntej kuj zug ntawm lub teb chaws Los Tsuas coj mus xaus kag rau yaav kawg kawg nkaus ces kuv muab ib qho nyuag xwm xwm Moob coj mus ua yaav xaus rau peb suav qhov chaw hab. Mej txhob maj mus dab tsi, zoo sab thov txais suav qhov chaw na. Xwm xwm kuv has tawm nyob rua ntawm Vias Cas teb chaws Los Tsuas tawm tuaj moog has tas nyob rua ntawm Xav Vas Nas Khej, ntawm Xav Vas Nas Khej ntawd ces kuj muaj plaub lub luag rhuav tau thooj ntoo moog txug rua ntawm cov nqaj, mus rua ntawm cov lub daj kws Xav Vas Laus Npaus, lub Xav Vas Laus Npaus ntawd ces ib txwm thaum ub ces tau ntes 27 lub luag rhuav es thooj ntoo mus rua qhov ntawd. Tam sim no puab ntes tau vim txhij has tas muaj cov tub neeg sau se nyob rua ntawd xws li yog cov tub ceev xwm ntawd ib txha tuaj nws tsis tob ib txha kuj ua laib ua cuam ntes kuj tau ntes tau cov tsheb ntawd cov thauj cov ntoo mus yuam kev. Tam sim no cov ntoo ntawd puab kuj tsis kam muab rhu ntawm lub luag rhuav hab puab kuj tsis pub cov plaub lub luag rhuav ntawd yuav nkag mus rua sab ntawm teb chaws Nyab Laj tuaj yam nkaus. Puab tseem tshawb nrhav hab tseem coj lug moog saib saib cov ntoo ntawd tus tswv yog leej twg, cov tsav cov tsheb ntawd kuj tsis tau leej paub li. Rov qaab kis mus txug rua 27 lub tsheb ntawd los kuj has tas tej tub ceev xwm kuj tau nrug tej tub laag tub luam txav ntoo muag muag ntawd noj haus ntawm tej ntoo ntawd tuaj ua si es nws tswv txhaj li ntes tsis tau. Tiam sis nyob rua zag ntawm nuav kag no ces kuj muaj ib txha kuj ua ncaj nceeg rua tau nws tswv lawm hab txhaj li ntes tau plaub lub tsheb kws thauj cov ntoo muag muaj nuj nqes ntawm no nkag mus rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Puab kuj tsis qha has le caag tawm tuaj moog has tas raug tus nqe le caag. Cov 27 lub tsheb yuav nkag mus rua tom lub teb chaws Nyab Laj thaum ub mas nyob rua ntawm lub ntaj Pus Kws ntawd no ces tam sim nuav nyob rua maj tas kws thaum yawg Thoo Loos Xis Xus Lis lug moog ua nom ua tswv ua Prime Minister nyob rua lub teb chaws Los Tsuas mas nwg tau vaaj phem na tas nyob rua huv maj tas 15 ntawd ces txwv tav kom txhua txhua tus tuab neeg nyob rua lub teb chaws Los Tsuas yuav tsum ua qhov ntsej qhov muag paab lug mus khoo khoom txhob pub tuab neeg txav xyoob txav ntoo coj mus muag rua txawv teb chaws. Tsis ua li ntawd ces lub teb chaws ntawd tej xyoob tej ntoo ntawd yuav tu noob tu tsaav ntawm lub teb chaws Los Tsuas moog. Ntawd kuj muaj cov tuab neeg tau tshaj tawm li ntawd tawm tuaj lawm hab es txug naj neej li nuav ces nyav ntiag tau li ob zag rau zag ntawm nuav hab ib zag nyob pem Xiav Khuam xwb os. Ces tam sim no ces pib ua num zuj quas zug li caag los txaab kev kev cai nyob maj tas 15 ntawd yuav tau siv sij hawm ntev ntev es mam li yuav ua tau kev num hab no los mas. Xwb xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj nyob lub 2 hlis ntuj vas thib 28 2018 nyob rau Xav Vas Nas Khej, nyob rau Noom Pwv lub Xav Vas Nas Khej ntawd no ces puab kuj has tawm li nuav, cov laj mej pej xeem kuj tau complain ntau kawg nkaus tawm tuaj moog vim li caag no. Nyob kawm ntawm lub zog Noom Pwv no ces me nyuam hab cov laug tau mob heev hab tau nqus kawg nkaus vim thij txuj kev nyob rau ntawm Noom Pwv ntawd mas nws plov tshauv dhau hwv lawm ces cov tuab neeg nyob puag ncig ntawd tsuas yog nqog plov tshauv li plov tshauv xwb ces puab tau tsham tau nqus. Ntawd ces rau tej kuj paub tseeb meej hab koom UN kuj tau mus pum tseeb meej has tas nyob rau thaj chaw ntawd mas cov plov tshauv ntau dhau hwv li lawm. Has puab has tawm li ntawd tawm tuaj moog no ces tej nom tej tswv kuj tau tiv pob ntseg sib hab kuj tau xuas cov tsheb thauj dlej coj mus ywg dua ces kuj qhais zog lawm. Tab sis thaum twg qhuav kag lawm ces plov tshauv rov qaab poob tshua li qub mas yuav yog kawg tau cov teeb meem ces yuav tsum yog ua kom tau kev luam yaam xwb. Tsis ua li ntawd mas ib nub ob nub, ib nub yuav tsum tau ywg ib zag los sis ntxub ywg ib zag, tav su ywg ib zag, tsaus ntuj ywg ib zag. Yog ua li cas txhaj li yuav ywg tag npaum hab yim ywg dlej ces yim muaj qhov ntau hab lauj no ces ntau ntau yaam yuav tshwm sim nyob rau Noom Pwv ntawm Xav Vas Nas Khej ntawd. Ces Ces tam sim no mas cov laj mej pej xeem has tas tseem yog yuav muab dlej tuaj yug ua ntuj quas zug le ntawm no los ntshe yuav dlaws tsis tau tej teeb meem hlo le, yog tas nom tswv tsis pheej tau has ua ntu zus has tas yuav khu tej kev ntawd hab yuav puas kom zoo zoo no es tsis puas le naj nub has ces yeej yuav tsis tau le no na. Xov xwm ko has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm nom tswv Nab Qhoos Vias Cas kuj has tawm le ntawm no tawm tuaj moog has tas tam sim no nom tswv taab tau yuav lug moog sob ntsuav hab yuav lug moog them tej nqe aav, nqe laj, nqe ceeb, nqe tsev, txuj kev tshee nkaaj tuaj peg Luas Nab Phas ti nkaus ntawm Vias Cas ntawd ces yuav them tej nuj tej nqe rau saum qhov dlawg. Tab sis cov laj mej pej xeem nyob rua ntawm Moos Xais Tha Nis ntawd kuj has tawm le ntawm no tawm tuaj moog has tas nom tswv yeej tau has ua ntu quas zug lug tau tsheej kaum lub xyoo lug lawm, tab sis nom tswv yeej tsis tau tso ib tug tuab neeg twg nkaag tuaj moog rua ntawm puab lub zej lub zog hab has tas yuav raug leej twg lub vaj lub tsev, leej twg cov aav yuav muab tug nqe aav hab tug nqe tsev nqe ntsaig puab tej vaj tej tsev ntawd moog rua lwm qhov yog pes tsawg hlo le. Yeej tsis tau muaj ib qho official los yog ceeb toom rau puab paub le, tsuas yog hnov lug paj lug cua moog moog lug lug xwb mas puab kuj tsis paub yuav ua le caag, xyov yuav ua lub neej rau yaav tom ntej le caag. Tab sis tsuas hnov rumor tawm tuaj moog has tas yog nom tswv tau muab nyaj txag tuaj moog them puab tej nqe aav nqe vaj nqe tsev ntawd rau lub hlis xwb puab yuav tsum tsiv kuas tag ntawm puab lub vaj lub tsev ntawm puab thaj aav ntawd moog rua lwm qhov. Tsuas hnov le ntawd xwb, tom qab tom ntej yeej tsis paub has tas tej nom tej tswv nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd yuav ua le caag. Thaum ub mas has tas yog 417 kilomev, tam sim no ces kuj tas 414 kilomev ces tam sim no rov qab has dlua has tas ntshe txuj kev tsheej nqaj ntawd tsuas muaj 450 kilomev. Ces peb mam taug lw mus ntxiv saib lub teb chaws Los Tsuas txuj kev tsheej nqaj ntawd yuav luv zuj quas zug los yog puab txhob twm has le no kuas tau tug nqe pheej yig txuj kev siv nyaj txag yuav lug ua txuj kev tsheej nqaj ntawd ces siv nyaj txag 5500 tawm lab dollar yuav ua tav lwb log rua lub xyoo 2021 ua ntej lub vas xaj lub 12 hlis ntuj vas thib 2 ntawd sub thoob roob Xis Xu Ris puab txhaj muaj lub caij lub nyoog yuav lug moog tuab lub koob tsheej txais tog txuj kev tsheej nqaj hab lub koob tsheej yeej teb yeej chaw nyob rua lub xyoo 2025 ntawd no mas. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawm xav thab rab nab xub kuj tau tshaaj tawm le nuav thoob pes plawv ntawm lub teb chaws Los Tsuas tawm tuaj has tas cov tuab neeg mob qoob ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd xyoo 2017 mas muaj coob kawg nkaus le. Hu suav tau tag nrho has tas cov nyob rua huv nroog lug moog rua yaaj sab tag nrho ces cov muaj mob ntawd muaj 5500 tawm tus tuab neeg. Tag nrho ntawd yog 5500 tawm tus tuab neeg ntawd ces 14 tug kuj tau pluj tau tuag lawm. Yog nyob rau xyoo 2017 yog muaj 14 tug tau tuag lawm no ces cov phab nyaj ntawm nuav tsis tsim nyog yuav txuj khaab kws yuav pluj yuav tuag zoo le ntawd. Xyoo 2018 yuav lug nuav xav thab rab nab xub raws ceeb toom tuaj moog rua tej nam tej txiv suav qhov dlawg has tas leej twg tej me tub me nyuam los tus twg tau ua qoob los ntawd no ces kom maaj ceem rooj coj moog khoom muam sub thaj muam thiaj le cawm tau hab nyob rau xyoo 2018 ntawm nuav tsis xaav kom ib tug pluj ib tug tuag hlo le, mas xaav tiv thaiv kom txhob muaj kev pluj kev tuag ua le ntawd rau qhov tej le ntawd yeej muaj tshuaj zoo zoo kws yuav khu tau, tab sis yog le caag rau qhov muaj kev pluj kev tuag luj tag npaum le. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog le ntawm nuav nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas, kuj has tshaj le nuav tawm tuaj moog has tas kev sau nyaj lug rua ntawm tej se es ntawm cov ntaj khuam me tab phaj xws le ntawm Noom Khais hab Vias Cas ntawd txhua quas nrho nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas tam sim nuav tom ntej nuav no ces puab yeej pauv cov program tshab lawm, puab yeej tsis siv cov qub. Cov qub no ces zoo nkaus le cov tuab neeg siv computer ntawd paub has tas yuav le caag txhaj tau nyaj, yuav le caag puab txhaj tau nyaj lug ntawm puab nab tsho xws le cov tsheb thooj khoom lug txawv teb chaws lug xws le nkaag ntawm saab Thaib Ceb nkaag rua le Vias Cas ntawd mas 10 lub twg mas puab tsuas le nkaag peb lub xwb, xya lub ntawd ces txhau plawv txhau plawv lawm. Zoo nkaus le tej nyaj tej txaj ntawd yeej tsis nkaag txug huv kab xuas kas nkees hlo le. Mas zoo nkaus le puab paub has tas yuav le caag es thiaj le cim tsis tsis lais nas, yog li tam sim kuv yuav muab hloov cov program tsab cia li cov CFIS ntawm no mas cov no kom suav dlawg yuav tsum tau mus kawm txhua tshab hab yog txuj tshab kom tuab lub sij hawm lub tsheb nkag plawg rau ntawm ntaj xwb hab raug tus nqi npaum li cas. Cov tuab neeg mus mus lug lug ntawd los kuj paub tas pes tsawg leej tawm pes tsawg leej nkag, cov se es them ntawd yog li cas. Hab kuv kab xuas kas nkees yuav tsum paub has tas kev siv nyaj ntawd ib hnub ntawd neb siv tag pes tsawg, kev sau tau nyaj ib hnub tau li cas ntawd mas kuj paub kuj pum kag xwb ntawm ntaj suam zog xwb ces peb kuv hauv paug yuav tsum pum kag has tas kev siv nyaj mus mus lug lug nws zoo li cas tag tag mas txhaj yuav khaws tau cov nyaj tag nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas es tej se ntawd kuj ntug ntug ntoo ntoo li kuv tej num tej tswv lub sab tav. Yog tas tsis hloov tej program ntawd no ces tseem yog nyob rau thaj chaw twg qhov twg los ntshe cov nom tswv kws tuav cov program no yeej ib txwm tuav lug ces puab yeej tsum muaj txuj kev yuav nkog tau cov nyaj hab no ces tam sim no tav txim sab has tas yuav tsum ua li ntawd txhaj paub txug txuj kev siv nyaj mus mus lug lug ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Txhua kuv has txuas ntxiv tawm tuaj mus nyob rau ntawm Xes Koos. Xes Koos nyob rau huv ntawm lub teb chaws Los Tsuas tsaab kev li kev cai mas nyob rau huv kheem muaj cai ua li cas? Has tas muaj cai has tas yog has tas nyob huv kheem, kheem muaj cai tauv cov dam, cov dam kws yog peb 15 megawatt rov rau huv xwb ces kheem yeej muaj cai tav txim sab kheej hlo li. Yog cov dam twg yuav tauv tau es yuav muaj rab peej xwm ua tau tshaaj li 15 megawatt rau saum, nyob rau huv phav hab lav yuav tsum tau leeg paub hab tsum los mus ua contract, yuav tsum tau tuaj survey, yuav tsum tau tuaj saib thaj chaw, mas phav hab lav yuav tuaj monitor hab yuav tsum muab tso cai los yuav muab license no mas thiaj li muaj cai lug mus tauv tau cov dam. Tam sim no nyob rau Xes Koos ntawd tso cai rua lub npaum li xav MP ntawd yuav tsum lug mus tauv peb lub paj tseg tauv nyob rau ntawm sab qab teb ntawd vim yeej puab muaj cai ntug ntoob nyob li tsaab li kev li kev cai rau qhov tas muaj ib lub nyav yog 5 megawatt, ib lub nyav yog 10 megawatt, ib lub nyav yuav txug 15 megawatt xwb ces yog nyob rau tsaab kev li kev cai no ces kuv kheem muaj cai xes tsaab xam nyas ntawd. Tam sim no tsis tau tau nte tes tab sis tab tom lug mus sib cav txug has tas yog li kheem ua tau lawm no es phav hab lav nws tej num tsuas zoo li cas. Qhov xub thwm no tas li has tawm li ntawm no tawm tuaj, mej cov tsaum puab ntub quab zug ces kuv twb muab has lug zag no zag ob lawm os. Xub thwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog li ntawm no nyob rua ntawm lub teb chaws Indonesia yom. Ntawm lub teb chaws Khab Mes na, cov kuv coj peb mus noog ntawm lub teb chaws Khab Mes, lub teb chaws Khab Mes hab lub teb chaws Amelikas ntawm tes txuj kev phooj kev ywg Amelikas yog tsis txaus sab rua lub teb chaws Khab Mes, txuj kev kws lub teb chaws Khab Mes tau tav tu nrho ntawm phav pais qhab xws li Sam Rainsy lug mus rua Chim Sokha tau muab ntes coj mus kaw rua huv tsev qhov taub lawm. Tsis tas li ntawd mej cov caum kuv nag hmo no ces yawg Hu Xes tuaj mus aws los yog mus fuab kag Sam Rainsy puab lub headquarter kws coj lug mus ua puab tug vim ces puab ab lam tas yawg Sam Rainsy nws tsis tshuav puab nuj puab nqes no ces puab cia li tuaj take over lawm. Ua rua laj mej pej xeem kuj tsis txaus sab hab cov lub xws li los kuj tsis txaus sab li. Tab sis nyob rua huv lub teb chaws Amelikas nws yuav tsis nraug 8.3 million nyaj mus rua cov thab ham nyob rua huv lub teb chaws Khab Mes. Lub teb chaws Khab Mes ntawd no ces Amelikas yeej nraug tej nyaj tag mus rua teb chaws Khab Mes tej thab ham. Kuv tuaj kuv siv ib xyoos twg yog 8.3 million dollars. Tam sim no lub teb chaws Amelikas ntawm no tseem yuav xa tej nyaj tag mus pab cuam rua txuj kev noj qab haus huv li kws hoo muam los tej nyuag hoo hias los tej hab tej nyaj tag mus dlaws tso tej foob pob tsis tau tawg nyob rua huv lub teb chaws Khab Mes ntawd los Amelikas tsis tau txwv tsis tau txav. Tab sis cov nyaj tag kws coj mus pab cuam rua cov thab ham ces muaj txwv txav tuaj kuv siv vim txij yawg Hu Xes txuj kev coj nruj es tswj teb kav ntshaw tau 33 lub xyoos lawm los nws yeej tsis nyoog hab nws tseem yuav ua kuas nws muaj yeej hab txwv txav cov faim qhab ntawd tsis pub muaj pees cuam los mus txais noj txais tswv nyob rua lub xyoo 2018 ntawm nuav ntag. Xub kuv has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj nyob rua Malaysia, Malaysia kuj muaj ob lub cov ntsig ruam los yog peb hu submarine nyob rau qab nthu ntawd. Thaum ub mas yuav ntawm Fab Kis lug cov ntawm nuav yog ib cov kws zoo heev, muaj rab peev xwm tuav tau foob pob huv, hav dlej tshwm plawg rau sau nplaim dlej hab yas yaj qhaas lawm, los yog nws tub ya nws tub ntab lug rau sau dlej es nws muaj rab peev xwm tua lug mus rau lwm qhov hab tua ncaj kawg nkaus. Tsis tas li ntawd nws nyob rau hauv qab nthu los nws tais tau huv cov submarine tuab si, hab tua tau hauv qab nthu tuaj mus rau cov kab npaj tes ya rau saum nplaim dej tuab yaj nkaus. Lub teb chaws Malaysia no muaj ob lub ntawm no ces cov phawj mas khu nyuab kawg nkaus. Tam sim no Malaysia ntseeg tau lawm has tas yuav kuas tuav tau lub teb lub chaw ruaj hab khov no ces yuav tsum tau yuav ob lub lug ntxiv es lug mus tswj teb kav chaw mas txhaj yuav khov kho, rau qhov tseem tshuav dlej ntau heev kws yuav lug mus tiv thaiv nyob rau ntawm lub teb chaws Malaysia. Tam sim ntawd ob lub kws submarine kws tab tom tau tawm lub nais tswv yim yuav yuav ntawd ces kuj tsis tau paub has tas yuav mus yuav ntawm lub teb chaws twg, kuj tsis tau tau qha tawm tuaj moog. Cas peb mam tau lug mus ntxiv seb hnub twg thaum twg puab yuav mus yuav hab puab yuav has li cas tawm tuaj has tas puab yuav li twg le es txhaj yuav tsim nyog coj lug nyob rau ntawm puab lub teb chaws. Txhua xwm has txuas ntxiv nyob rau hauv Xeev Huas News kuj txhawj xeeb kawg nkaus txuas has tas Xeev Huas News lwm teb chaws Suav kuj tau muaj ib lub satellite mus rau saum nruab ntug ua. Tam sim no tas hnub nyoog suav lub suab mob kws yuav poob rov qab lug raug lub nplaj teb ntawm nuav, ces li cas los ntshe yuav nyob rua ntawm lub 5 hlis ntuj, lub 5 hlis ntuj yuav lug tom ntej ntawd no mas lub satellite ntawm nuav yuav yab yuav poob lug mas yuav poob lug nrua ntawm txuj kab nruab nrab lub plawv lub nplaj teb ntawm nuav mas tsis deb tsis ze sab nraag sab peg. Mas lub teb chaws Suav kuj txhawj xeeb tsam ntsis rua qhov yuav lug nplawm sau aav, yuav lug nplawm ib lub teb chaws twg ces yuav muaj kev pem sij rua qhov poob ceev heev le. Mas tam sim yog tas ua ntej ntawm peb hnub ntawd yuav lug raug thaj chaw twg ces Suav yeej tsum paub xwb xwb le. Tab sis tam sim ntawd yeej tseem tsis tau paub has tas lub ntawd mas yuav tsum tau poob rov qab lug xwb xwb le. Cas Suav rua qhov tsis muaj rab peev xwm ua ib lub nyob hoom es ca le mus muab hais lug mus tsaws rua lub teb chaws Suav mas nws li cas nws ya es nws ya poob lug rua lub nplaj teb ntawm nuav. Keej tag tag yuav tsum tau muab tsa rov qab lug mus rua nws lub teb chaws, nws lub teb chaws as. Txhua xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas hab lub teb chaws Suav. Tam sim nuav txuj kev ntsawv sab ntawm lub teb chaws Amelikas hab ntawm lub teb chaws Suav ua ntu quas zus lug rua qhov Donald Trump yeej ib txwm hawv txug has tas lub teb chaws Suav ntawd yog ib lub teb chaws kws tsis fwm txuj kev li kev cai ua lag ua luam. Lub teb chaws Suav ntawd thiaj muab luag cov khoom coj mus ua copyright. Yog puab yuav ib tsawg tsawg mus rua tid ces puab muab luag cov khoom coj mus copy ua luag lub npe ua luag lub company ces muab muag pheej pheej yig xwb. Ces cov puab yuav txawv teb chaws lug yog cov khoom qheb, khoom cov tseeb tseem ntawd muag tsis poob rua qhov puab mus ua ib co nas cuav coj lug mus plooj suav dlawg ces cov tuab neeg yuav no tsis paub tas qhov twg tseeb qhov twg tag. Ces ua rua cov khoom txawv teb chaws xws li Amelikas cov yeej tsis poob le, tab sis yeej siv Amelikas lub npe coj lug mus muag noj muag haus xwb. Ces ntsawv ntsawv lub teb chaws Suav sab le, Suav kuj yuav txav txim sab rau ib qhab nab ua lag ua luam tuaj mus cem lab kas nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm nuav. Ces yuav tuaj mus yawg Lus Yeej, Lus Yeej yuav tuaj mus rua ntawm lub teb chaws Amelikas has txug txuj kev sib pauv hloov lag luam hab txuj kev Amelikas yeej tau has ntsawv ntsawv hab thuam lub teb chaws Suav ntawd sab. Yog li ntawd lub teb chaws Suav yuav tsum tau tuaj nrug Amelikas sib tham kuas hum xeeb hab kom ob lub teb chaws no tau tau. Xeev Huas News kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas nyob rua ntawm lub teb chaws Suav kag tam sim no Suav lub teb chaws kuj muaj cov kev tsheb ntawd tsheb sib nrau hab tsoo vaj tsoo tsev tsoo ub tsoo nuav heev le lawm. Thaum ub thaum ki mas kev tsaav tsheb ntawd mas kev muaj teeb meem yog cov tuab neeg qaug cawv hab qaug npias xwb. Tam sim no cov tuab neeg tsoo ub tsoo nuav hab nqaij ub nqaij nuav yog vim dab tsi? Vim yog tuab neeg siv xuv tooj coj lug mus text tuab yam nkaus li lub teb chaws Amelikas. Tam sim no yog ib qho txhawj xeeb heev nyob rua ntawm lub teb chaws Suav cov xwm txheej ntawd tau tshwm sim ua ntu quas zus lug. Xwb kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Indonesia. Lub teb chaws Indonesia kuj muaj ib paab ib pawg tuab neeg tau lug mus sawv tawm tsaam tej nom tej tswv nyob rua raab kev li kev cai 1975 tau muab teem tseg ca lawm has tas txhua txhua tus tuab neeg yuav tsum yog yug huv lub teb chaws Indonesia. maj txhaj muaj feem xyuam yuav eev lug mus ua dlaag, puab le dlaag tug. Tab sis cov tuab neeg ntawm nuav nyob tawm teb chaws tuaj mus yuav cov quas puj nyob rua huv Indonesia ces ca le mus yuav aav, ca le aws tej aav ntawd tuaj quas sim xaav kom muab raab tis kev cai 1975 ntawd rov qaab lug mus has kuas meej meej yuav le raab tis kev cai kws tau sau nyob rau xyoo 1975 xwb. Tsis txhob pheej yuav moog has tas yog yuav quas puj nyob rau lub teb chaws Indonesia lawm ces muaj cai hab ua tau le puab lub sab nyam. Tam sim no laj mej pej xeem lug mus sawv tawm tsam kom yuav tsum yuav le raab tis kev cai nyob rau xyoo 1975 ntawd, es sub chaw le yuav moog zoo. Txawm xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj mus nyob rau Kaus Lim qaum teb, ces Amelikas teb hab khoom UN ntawm nuav tsis txaus sab rau lub teb chaws Kaus Lim hlo le, rau qhov Kaus Lim qaum teb ntawm nuav ib txwm yeej tau muaj tej chemical tuaj mus rua ntawm lub teb chaws Syria. Ces lub teb chaws Syria thiaj li muaj cov chemical ntawd coj los tua cov tuab neeg ua ntu quas zug nyob rau sab ntawm qaum teb. Cov tsib lub kaj npaj thaum ua hla ntawm lub teb chaws Kaus Lim qaum teb pheej xa tuaj mus rua ntawm lub teb chaws Syria ntawd ces tas Amelikas yeej muaj tej pov thawj tseeb meej, koom UN lawv yeej tau cov pov thawj ntawd rua Amelikas cov satellite yeej ntej tau ua ntu quas zug lug txug naj neej nuav, mas kom koom haum UN hab Amelikas yuav tsum tau lug mus nrhav txim, yuav tsis pub kom Kaus Lim qaum teb no pheej yuav xa tej foob pob los lawv tej cag phom, lawv tej chemical no tuaj mus rau lub teb chaws Syria, rau qhov Assad yeej tsis noog lug, Assad le yuav tau dlaab tsi ces Assad siv dlaab tsi le, tseem yog dlaab tsi los Assad yeej siv qhuav taag le. Tej pov thawj nuav thaum President Donald Trump lug mus ua President, nwg thiaj li tau paub tseeb lawm has tas thaum cov chemical no tau coj mus tua rau sab ntawm qaum teb yeej yog lawm ntawm Assad hab yuav ntawm lub teb chaws Kaus Lim qaum teb tuaj moog. Amelikas ntawm nuav thiaj li xaaj, Trump thiaj li xaaj tua ces 50 lub cruise missile rua puab cov nyob hoom kws thauj thauj cov chemical ntawd mus tua nyob rau yav taag lug. Mej paub tias cruise missile tau mus tua Assad cov chemical nyob rau tshav nyob hoom ntawd, vim tsis yeej muaj cov pov thawj tseeb meej has tas yog cov chemical ntawd yog tuaj sab ntawm Kaus Lim tuaj mus rau ntawm Assad, Assad siv ntaag. Ces koom haum UN lug mus rau Amelikas hab ntau lub teb chaws yeej pum tau tseeb meej lawm has tas le caag los kom Kaus Lim qaum teb yuav tsum tsuj tseg txuj kev xa cov khoom ntawd tuaj mus rau Assad xwb. Lub plaub hli ntuj yav xyoo taag lug xwb los mas es tau tua ntawm, tau tua nyob rau ntawm Assad cov nyob hoom na, Trump tua yog lub plaub hlis ntuj xwb tas na. Xov xwb kuv has txuas ntxiv le ntawm nuav tawm tuaj moog na, ceeb toom rau ib tsoom kwv tij neej tsaa suav qhov tsawg has tas ntawm Nyaj Tuam nyob rau huv nroog Milwaukee nws kuj muaj ib lub lab muag kub os. Yog leej twg nyam sawv kub zoo nkauj zoo nraug no ces nyob rau huv Nyaj Tuam lub hab ntawm nuav nws muaj rab peev xwm muab tej saw nyaj saw kub ntxuav kom rov qab tshab tshab zoo zoo le thaum koj nyam yuav thawj thawj zag. Tsis tas li ntawd muaj rab peev xwm txuas tau txuj saw kub tub tu lawm, muaj rab peev xwm muab txuj saw kub ntawd coj mus ua lawv li koj lub sab nyam hab kam pauv koj txuj saw kub mus yuav txuj tshab tuab tau tuab yam nkaus. Nws pauv battery rau lub moos hab muaj rab peev xwm ua tau kaug hnav tooj kaug hnav kub. Kuv tuaj ua si le tus nqi pheej yig hab has lus Moob xwb ib txwm ua cov lag luam le ntawm nuav. Nplog kub thawj tej mev tej rub kuj rau rau sab tuaj yuav kawg le, tab sis rau qhov tsis pum peb cov Moob tuaj yuav. Yog leej twg nyob rau sab ntawm Milwaukee los rua kev nyob ntawm Milwaukee nyob ze ze ntawm 54 kas xwb, hu kav tau tus number le ntawm nuav 414 539 8330, 414 539 8330. Hu ces Nyaj Tuam teb kag, ces Nyaj Tuam yog tus tswv ntawm lub taj laj ntawm nuav es rau qhov mus txhawb nqa nws hab. Xov xwm txuas ntxiv na, ces xov xwm txuas mus ntxiv na ces muag nyaj muag kub ces xaus le nuav ces xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj mus nyob rua ntawm lub teb chaws Syria. BBC News has tawm tuaj mus nyob ntawm Qatar, nyob sab qaum teb ntawm lub teb chaws Syria ntawd ces cov laj mej pej xeem tuag coob heev le lawm, twb yuav ze li 600 leej lawm. Tam sim nuav yog ze rau 3000 tus tuab neeg tau raug mob raug nkeeg. Tseem yog has tas ib nrab ntawm cov tuab neeg pluj tuag ntawd yog pej xeem hab yog quas puj miv nyuas xwb xwb le. Tam sim no nyob rau txuj kev tshaib kev nqhis, tsis muaj dlej, tsis muaj zaub, tsis muaj mov noj, hab tsis muaj suav, tsis muaj fais fab, kuj tsis muaj fais fab, tsis muaj tshuaj nyob rau nws thaj chaw hov li. Kooj UN kuj txhawj xeeb kawg nkaus xav kom tej laj mej tej nom tswv Asad los rau Lav Xias yuav tau tsum tseg 30 hnub txij hnub xav ntes mus rau yav tom ntej yuav tsum tau tsis txhob sib ntaus sib tua lawm. Kooj UN yuav xa tej zaub tej mov mus cawm tej laj mej pej xeem huv tub quas si es yuav tau tsum tseg txhob sib ntaus sib tua li lawm no. Tab sis tam sim no Asad yeej tsis tau tsum tseg li, hab mos txwv tseem poob saum ntuj lug, tsis tu hlo li mas tsis paub has tas Asad yuav noog has los tsis noog has. Tam sim no koom haum UN los rau nplaj teb yuav kom lub teb chaws Russia yuav tsum tau tsheem Asad xwb xwb li, yog tas tsis tsheem no ces ruv rog yeej yuav tshwm sim luj. Rau lub caij nyoog ntawm no ces nyob rau ntawm, rau lub caij nyoog no nyob rau ntawm sab ntawm qaum teb ntawd puab kuj nteg tau lawm has tas yog Asad yeej siv cov chemical mus tua cov laj mej pej xeem nyob rau ntawm sab qaum teb ntawd ua ntu quas zus lug hab. Mas yog ib qho kws yuav tawm tso nyob rau sab ntawm qaum teb ntawd mas yog ib qho kws nyuaj heev li no na. Mas tuaj lub caij nyoog no ces tau kom lub teb chaws nyob rau ntawm qaum teb ntawm Ghouta ntawd ces yuav tsum tsum tseg txhob sib tua. Koom haum UN ntuj xa cov luav npav mus tog cov laj mej pej xeem tawm es tseg cov tab ham nyob huv xwb, cov tej tub rog puab sib tua puab xwb, tab sis tej quas puj miv nyuas yeej tsis kam nce luav npav xwb, puab caj los caj rau lwm thaj av hov, tua los tua rau lwm thaj av hov, puab ib txwm nyob rau lwm thaj av hov, puab yuav nrug puab tus quas yawg los yog tus quas puj nyob ua ke rau qhov ntawd, ua rau koom haum UN kuj txhawj xeeb kawg nkaus vim tsis has tas puab cov tuab neeg kuj tsis xav tsiv nws thaj chaw hov, rau qhov has tas tsiv mus dhau kiag nws thaj chaw ntawd lawm no ces koom UN tej zaub tej mov mus ncav cuag puab txhua leej txhua tug ces puab yeej tsis tshaib plab yuav tsis nqhis. Tab sis cov laj mej pej xeem los kuj tsis kam nce luav npav hlo li hab. Ib qho kws tam sim no lug mus dlaws tso tej teeb meem ntawm no yog ib qho nyuaj kawg nkaus. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj, txheeb kiv kuj has tas qhov laj txeeg kws koom haum UN tau yuam tseg cav ntawd tsis tau txwv txav lub teb chaws Turkey no yuav tsis tua cov Kurdish nyob rau sab ntawm qaum teb. Lub teb chaws Turkey ntawd tseem nam quas qeeg hab lub teb chaws Iran los yeej tseem nam quas qeeg, sib pab pes nroog yuav tua cov Kurdish ntawd kom tu noob tu tsaav ntawm sab ntawm teb chaws Syria sab ntawm qaum teb ntawd moog. Ces peb mus saib seb qhov xwm txheej ntawd yuav tshwm sim ua li cas, rau qhov yog Amelikas li tej phooj ywg tab sis Amelikas tus yeeb ncuab tes yog Russia hab Iran hab Assad, tab sis Turkey hab Kurdish no rua yog Amelikas tus phooj ywg. Yog li ntawd kuj tsis paub tas yuav tig kev mus rau seem twg qhov twg hlo li. Kev sib ntaus sib tua nyob rau lawv teb chaws Syria yuav tsis tag tsis tug yooj yim, tseem txhua qhuav pis nab li. Laib mas coob kawg nkaus tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Syria tam sim no tub sab tub nyag vim kig txuj kev txom nyem nyob rau ntawm sab ntawm Syria ntawd luj heev. Ces tam sim no tub sab tub nyag mas tso tsis tau ib yam khoom rau qhov twg, qhov twg los tuaj muaj tub sab, qhov twg tuaj muaj tub nyag xwb. Ces tam sim no mas kev sib ntaus sib tua tub sab los luj tag npaum, ho kev sib ntaus sib tua los tsis paub tas paab twg pawg twg. Pus liv los tsis ntseeg pus liv, tab ham tsis ntseeg tab ham, nom tswv tsis ntseeg tab ham, tab ham tsis ntseeg nom tswv, laj mej pej xeem los tsis sib ntseeg xyov leej twg yog tus twg, yog leej twg tuaj leej twg tog li. Ces tam sim no yog ib qho ntxhov sab heev nyob rau lub teb chaws Syria na. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm Egypt yog, Egypt ces kuj Egypt txav tim sab has tas Egypt yuav tau yuav Faab Kis cov nyob hoom Rafah coj los mus tiv thaiv lub teb chaws Egypt, cov F-16 ntawd mas tej sab kis ces Faab Kis cov kuj yuav pheej yig zog. Tam sim no ces lub teb chaws Egypt ntawd txav tim sab tas ces caag ntshe yuav tau yuav Faab Kis cov Rafah, cov nyob hoom tua rog ntawd, rau qhov cov ntawd kuj yog ib co kws muaj txuj ci zoo kawg nkaus li hab. Mas tam sim no ces txav txim li ntawd no. Tab sis Amelikas tsis tsham txaus sab hab, rau qhov muaj cov foob pob kws yog yeej yuav Amelikas cov technology mus rhuav, yog tsis siv Amelikas tej technology ntawd ces yeej ua tsis tau tej foob pob ntawd hlo li. Ces Amelikas kuj tau txwv kom lub teb chaws Askiv ntawd yuav tsum tau xob maj muag tej foob pob muaj ceem rua lub teb chaws Iziv, rua qhov Iziv mas tsis paub tias yuav tig xub nkag mus rau qhov twg hab no na. Ces tam sim no mas tseem yog yuav kis toj kis peg ntau yam ntau tsav heev li na. Ces xub xwm kuj txuas ntxiv nyob rau Iziv txhua yam tag kis sawv ntxov ntawm nuav no ces nyob rau lub teb chaws Iziv ntawd yog lub tsheb nqaj nkawd tha mus ntawm qab teb rau qaum teb mus rau sab qaum teb hnub tuaj puag pem ntawm lub teb chaws Iziv ces kuj tau mus poob qab ke ces muaj 16 tug kuj tau pluj tau tuag, 30 leej kuj tau raug mob hnyav kawg nkaus. Tam sim no puab tab tom taug lw saib yog li cas lub tsheb ntawd rau qhov yuav poob qab ke zoo li ntawd tsis paub tias tej xwm txheej tau tshwm sim ntawd yog vim li cas. Puab tab tom taug qab taug lw na, seb yuav mus txug rau qhov twg os. Tus xub kuj has tuaj ntxiv tawm tuaj nyob rau Yemen, Yemen ces tam sim no cov hauv tsig yeej tau raug kev txhawb nqa lug ntawm cov teb chaws Iran. Ces tam sim no ntawm sab Iran ntawd yeej txhawb nqa cov hauv tsig ntawd ua zug ua ntu ua zug ces kev tsis sib tau taub ntawm lub teb chaws Saudi Arabia hab lub teb chaws Iran ntawd kuj muaj lug zuj ua zug nyob rau hnub no kag puab kuj sib tau sib tua nyob rau ntawm lub teb chaws Yemen kuj yog muaj kev phem sij luj kawg nkaus nyob rau sab ntawm qaum teb ntawd. Sib tua ntev quas loog li thaum tsag phom ntsag tag nrho hauv tuab qhuav si, 39 tus kuj tau pluj tau tuag, 34 tus kuj tau raug mob yam hnyav kawg nkaus. Ntawm 39 tus tau pluj tau tuag ntawd 19 tus yog cov tab ham Yemen tau tuag, ho 16 tus tau raug mob ntawd kuj yog cov Yemen tuab yam nkaus. Cov Houthi kuj tau raug pluj raug tuag li kws 20 leej, ho 18 tus kuj yog cov tuab neeg Houthi ntawd ces kuj yog tuag sib txig sib luag keej ib yam nkaus li na. Ces tam sim no nus tswv kuj ntes tau cov Houthi cov raug mob ntawd coj lug mus teej txim hab cov nuav ces kawg txav caj dlaab hab dlai caj dlaab nkaus nkaus xwb. Nyob rau lub teb chaws Yemen los kuj coj nruj kawg nkaus na, yeej yog ntes tau zoo li ntawd ces yeej kawg coj lug mus dlai caj dlaab los yeej tua hab xwb os. Thawj xwb has txuas ntxiv tawm tuaj mus nyob rua ntawm lub teb chaws Iziv tuaj yam nkaus. Tam sim no lub teb chaws Iziv los nws puab feej tseem yeej yuav khoom ntawm lub teb chaws North Korea. Kaus lim qaum teb ua lag ua luam tuaj mus rua ntawm lub teb chaws Iziv puas ntu quas zus lug, mas nyob rua huv koom haum UN Amelikas teb has tas yuav tsum tseg kom lub teb chaws Fab Kis no yuav tsum txhob muag tej khoom muaj ceem rau qhov teb chaws Iziv no tsis noog lug, feej ua lag ua luam nrug lub teb chaws Kaus Lim qaum teb thiab Amelikas has tas qhov kws lub teb chaws Iziv los yeej tsis fwm txuj cai li ntawd mas tsis tsim nyog cov teb chaws nplua nuj muaj txag no feej yuav muag tej foob pob los tej tsag phom zoo rua lub teb chaws Iziv pes tsawg, rau qhov Iziv ntawd tseem nyag ua lag ua luam mus rua lub teb chaws Kaus Lim qaum teb, tsis paub tas puab txuj kev cog lug txuj kev raug zoo ntawm lub teb chaws Kaus Lim qaum teb hab lub teb chaws Iziv ntawd ne yog ua li cas feej yuav muaj ua ntu quas zus lug hab nyob rua ntawm lub teb chaws Iziv. Ces tam sim no mas Fab Kis kuj tig kev nyuaj kawg nkaus li na. Nej cov caum kuv no tias tas Fab Kis tus nom yuav tuaj rua ntawm lub teb chaws Amelikas lub plaub hlis ntuj sai sai tom ntej nuav no ces kab tas yog muaj ntau yam ntau tsav sib khuam txug tej ntawm nuav es yuav tuaj tham dlawg tso tej teeb meem muaj xaiv muaj lug. Tej nom tej tswv mas has xaiv has lug xwb os. Xov xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rua Wednesday kag tes muaj ib co xwm txheej pw tshwm sim phem kawg nkaus nyob rua nws lub teb chaws New Guinea. Nws lub teb chaws New Guinea no aav kuj tau qeeg tiam qeeg lam muaj ceem kawg nkaus 3.5 magnitude, mas tam sim muaj ib lub nyuag zog nyob rua ntawm taw roob ntawd, cov qhov muag tsev pluj nplai tag nrho na, qeeg ua nws pob tag nrho mas cov tsuv tsev yeej zuav zog ti nkaus ti nkaus huv aav xwb. Tam sim no puab xaav tau kev pab cuam luj heev li, xaav tau cov lub vaij dlaaj lug mus nyom saib puas tsis tshuav cov caj, tshuav cov tseem ua pa nyob rua huv ho cov nyob hoom helicopter los cov kws tuaj rescue tej thab muam tej ntawd kuj yuav muaj kev phem sij lug kawg nkaus. Puab yeej tshawb tau li 20 tug tau pluj tau tuag, ntseeg tau lawm has tas tseem muaj coob leej ntau tug raug mob hab coob leej ntau tug tau pluj tau tuag nyob rua huv lawm, rau qhov lub nyuag zog ntawd ua nws pluj nplai rua huv nplaj teb li lawm. Ces cia li caag los puab tab tom tshawb nrhav seb tom ntej no kev pluj kev tuag kev puag ntsoog nyob rua ntawm thaj chaw ntawd rua qhov yuav pim sij npaum li cas. 3.5 magnitude mas yeej yog sab kawg nkaus li. Xov xwm kuv has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rau ntawm lub teb chaws Yelamas lub teb chaws Germany nws tau has ceeb toom li no tawm tuaj tas ntshe tom ntej Germany yuav tau ua cov tsheb kws siv cov ethane xwb los yog cov roj, cov gas lawm xwb, yuav tsis siv ethane lawm. Rau cov ethane no ua rau lub nplaj teb no cov npha, lub teb chaws Germany no cov puab cua tsis zoo, auv hab tsw roj diesel, puab siv diesel xwb ces cov roj no tsw tsw phem heev na. Muaj peb plaub lub nroog luj nyob rau lub teb chaws Germany ntawd ces puab yeej twv txav tu nrho, yog leej twg lub tsheb noj cov diesel ntawm no nkag mus rau hauv nroog ces yuav tau ticket, rau qhov puab tsis xav kom cov tsheb ntawd mus rau hauv muaj pollution luj rau hauv lawm. Ces muaj peb lub nroog luj luj nyob rau lub teb chaws Germany ntawd puab yeej twv lawm. Tom ntej ntawm no tej company ua cov tsheb nyob rau Germany yuav ua cov tsheb kws noj roj as lawm xwb, noj roj xwb yuav tsis noj cov diesel ntawm no lawm. Ces cia peb mam tau lwm mus ntxiv seb Amelikas li mas Amelikas twb txwv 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 lwm peb cov tsheb xws li noj gas xwb hais tsis noj diesel na, tsis tsham muaj cov noj diesel hlo li os nyob rau lub peb lub teb chaws Amelikas ntawd peb nyob no na. Xov xwm kuv has txuas ntxiv li ntawm no tawm tuaj mus nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm no, nyob rau tim Washington DC tid, DC tid kuj muaj cov no cov tswv tam sim no kuj yog has tsis sim kuj xeeb hab suab txawj kuj txawj xeeb txug peb tus President Donald Trump txuj kev has lug txuj kev coj heev kawg nkaus vim tsis zoo nkaus li tej thaum nws lub hlwb tsis tsham ua hauj lwm rau qhov muaj hnub nyoog lawm. Zoo nkaus li nws mob hlwb yog lawv paaj hlwb tsis ua num li cas, yog nws has lus yeej tsis ntshai tau qaug txog tus xeeb keem zoo li kev cai koom sam kag li, tsis coj li lub txwm ri hlo li. Nws has lus yeej tsis ntshai tau qaug leej twg, xav tau li cas has li ntawd li ntag, yeej tsis ua ev leej twg li no mas cov nom cov tswv has tas ntshe nws txuj kev laug hab ntshe nws rau qhov lub paaj hlwb tsis ua num los yog li cas es rau qhov yuav has lus yeej tsis ntshai tau qaug leej twg hlo li no. Yeej coj li Suav hab Nyab Laj los mus Cuba lwm qhov no los mas, tam sim no puas xav muab nws coj mus tshawb nrhav kuaj nws lub paaj hlwb seb paaj hlwb puas muaj mob los yog muaj issue rau nws lub paaj hlwb. Tab sis mej cov caum ua ntu quas zus mas yav tag los puab kuj nyob rau tim tsev dlawb mas puab yeej muaj tus doctor kuaj cov president no ua ntu quas zus, mas tus doctor kuj has tas nws lub paaj hlwb los ua num zoo, nws lub cev los ua hauj lwm zoo, tsis muaj ntshav sab tsis muaj ntshav qaab zib. Donald Trump kuj yog healthy kawg nkaus li hav no. Tab sis peb mam tau lwm mus ntxiv seb tej nom tej tswv txuj kev txhawj xeeb ntawd yuav luj npaum li cas hab yuav mus txug rau qhov twg na. Xov xwm kuv has txuas ntxiv li ntawm no tawm tuaj mus nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas no tuaj yam Donald Trump hab Saudi Arabia tus huab tais laug Xalumoos hab Xalumoos tus tub kws yuav los ua nom ua tswv ntawd. Tam sim no ob lub teb chaws ntawd no lwm no sib tham txug has tas yuav li cas es has yuav txwv txav tau lub teb chaws Iran, rau qhov Iran yeej tsis tsum tseg txuj kev muag tej foob pob los tej rag phom rua cov tuab neeg Houthi, lug mus rua cov laib, cov Somalia loj lug mus rua cov laib kws tuaj tawm tsam nyob rua sab Kurdish ntawd, mas lub teb chaws Iran ntawd mas yeej ua yuam txuj kuas cai no mus ua ntu quas zus lug. Tsuas yog koom haum UN yeej tau txwv txav ua ntu quas zus lug le los yeej tsis tso tseg txuj kev ua muag rag phom rua tej laib hab txhawb nqa laib ua ntu quas zus lawm. Yuav raws tso tej teeb meem hab yuav txwv txav lub teb chaws Iran txuj kev lag kev luam ne yuav txwv txav li cas rua yav tom ntej. Ces tam sim no txuj kev sib tham ntawm lub teb chaws Amelikas lug mus rua ntawm lub teb chaws Amelikas lug mus rua ntawm lub teb chaws Saudi Arabia ntawd nrug rua tus huab tais laug hab tus huab tais mog tam sim no seb yuav coj li cas. Cuba kuj has tawm le ntawm no tawm tuaj mus nyob rua ntawm lub teb chaws Cuba tam sim le yawg Obama lug hab Cuba no tau lug mus xi xam nyas ua phooj ua ywg rov qaab qheb lag luam rua ntawm lub teb chaws Cuba. Tam sim no tuab neeg kuj tau mus ncig ua si nyob rua lub teb chaws Cuba ntawd coob zuj quas zug tawm tuaj mus lawm. Nyob hoom los ntsawg nkaus ntsawg nkaus ntsawg nkaus xwb, tseem tsis tau chaw nyob, tsis teeb caij lawm xwb, mas yuav qheb li 17 flight ntxiv nyob rua ntawm lub teb chaws Cuba ntawd puam cov nyob hoom ntawd, txhais yuav thauj tag cov tuab neeg kws mus tos nyob hoom es yuav caij cov nyob hoom ntawd. Tsis tas li los tseem yog cov tsheb taxi lug mus rau tej lub bus lug li tej ntawd los kuj yog. Lag luam kuj zoo heev li lawm, mas puab yuav tej ntawd ntxiv kuas hais li yuav muaj cov service ntxiv zoo tshaj qhov qub, kev noj kev haus tsuas yog tej khoom nyob tom tej taj laj los kuj yog poob zoo tshaj li qhov qub lawm, rau qhov muaj cov tuab neeg tuaj mus ncig teb ncig chaw ces kuj poob zoo heev li lawm. Tsuas yog cov tuab neeg thauj tuab neeg es cov nkoj kws thauj tuab neeg ncig ua si ncig cov island ntawd los kuj yog no tsis txaus tuab neeg caij li ntsaws nkaus ntsaws nkaus ntsaws nkaus xwb. Puab cov npuas liag li yeeb nkaab los poob zoo kawg nkaus. Cigar mas nyob rau lub teb chaws Cuba mas muaj nqe heev li na, coj lug tug ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm peb nyob no na. Tab sis tseem yog li ntawd los yog peb mam taug lw mus ntxiv tom ntej seb lub teb chaws ntawd txuj kev noj kev haus yuav mus zoo li cas ntxiv rau yav tom ntej, tsuas yog muaj nce ntxiv li nce ntxiv xwb no na. Mas puab kuj zoo sab kawg nkaus txuj kev kws raws tso tau puab lub teb chaws txuj kev noj kev haus mus rau qhov zoo kawg nkaus li lawm. Xov xwm kuv has txuas na, qhov xov xwm kws xaus nkaus ntawm nuav ces kuv muab coj peb mus ncig noog cov xov xwm Moob tshwm sim nyob rau ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm nuav nyob rau sab Oklahoma, ces kuj muaj qhov xwm txheej phem li ntawm nuav tau tshwm sim, muaj ib tug me nyuam tub Moob hu ua Thav Mij Vwj, muaj 23 lub xyoo, nrug rau nws tus kwv 13 xyoo, puab tsis kam kha npe rau qhov nws lub hnub nyoog tseem yau yau heev li. Thaub tuaj tau sau ntau sau ntawv tawm nyob rau Facebook has tas yuav nqa tsag nqa phom mus tua cov tub ntxhais kawm ntawv nyob rau ntawm lub East Central High School no ces cov xwm txheej ntawd kuj muaj cov tub ceev xwm kuj hab cov neeg kuj paub txug tej teeb meem kws tau tshwm sim, puab thiaj li tau ceeb toom rau tub ceev xwm ces tub ceev xwm thiaj li tau has mus thov ntaub thov ntawv tom xam ces xam kuj tso cai rau tub ceev xwm tuaj mus nteg ces nteg tau Thav Mij, Thoo Mij Vwj, 23 xyoo hab nws tus kwv 17 xyoo, ob tug sau ntawv rau Facebook tawm tuaj has tas ob tug tso dlaag xwb. Tab sis thaum tau tuaj mus tshawb rau huv lub tsev, muaj cov xav xwm phom kws yeej dim muaj txwv qhov kwj qho, muaj ntau yaam phom nyob rau huv hab muaj txwv los kuj ntau kawg nkaus nyob rau huv lub vaaj huv lub tsev. Tab sis nuav tus Thoo Mij Vwj ntawm nuav tau raug nteg coj los tso rua tom tsev los cuj lawm, puab kuj tsis, puab has tas qhov nuav tsis yog ib qho kws yuav zoo coj los ntsuav keeg hlo le no mas. Qhov xwm txheej no tau tshwm sim rau peb cov Moob kag lawm ntag na. Has tas yuav coj nws mus npo tus Thoo Mij Vwj ntawm nuav ces yuav siv nyiaj tag li 25 phaav, 25 phaav ces thiaj li tso nws coj los mus has plaub has ntug nyob rau tom tsev, nyob rau tom tsev tuaj mus has plaub has ntug. Mas nyob tam sim nuav mas nyob rau Amelikas teb txij li qhov xwm txheej tau tshwm sim nyob rau Florida ntawd no ces tam sim nuav tag nrho cov high school ntawm no muaj qhov intention has tas leej twg lam tau lam sau ntaub sau ntawv es yog tej hoo yias no pum has tas yuav nqa tsag nqa phom coj los mus nkaug tuab neeg hab yuav tua tuab neeg nyob rau tsev kawm ntawv no ces puab yuav tsum tuaj nteg xwb xwb, tsis has hnub nyoog pes tsawg hlo le. Nyob California kuj muaj ib case ib tug me nyuam ntxhais 12 xyoos xwb los puab yeej tau tuaj muab nteg coj mus kees kas hu tuaj ua si li lawm. Rau puab tsis xav pub kom tej xwm txheej ntawd tau tshwm sim rau qhov tas tseem yuav dlaag yuav tag los yuav tsum tau ceev faj ua ntej. Ces tam sim no tshwm sim rau peb cov Moob, peb cov Moob los kuj tau txhoj pob ib yaam li ntawm nuav hab no na. Ces puab yuav coj nws coj los mus teem txim li cas puab mam li mam qha rau peb sawv daws paub has tas puab nteg kag tau ob tug me nyuam Moob ntawm nuav nyob ntawm txuj kev 21 Street hab txuj kev 29 Avenue nyob rau nplav ua ke ntawd puab tsis kam qha lub nab npawb tsev, tab sis ntseeg tau tas Vwj no ces yog peb cov Moob lawm no na. Peb tej nam tej txiv suav qhov tseem muaj cov tub ntxhais hluas nyob rau huv vaaj huv tsev los kuj yuav tau ceev faj hab. Yog leej twg tej me tub me nyuam tsuas sau tej ntaub tej ntawv nuav los tej nuav yog ib co plaub ntug luj luj li na. Hnub nuav xuv xwm ces tsuas muaj li ntawm nuav xwb. Es kuv Nyiaj Foom no has tawm nyob rau huv xeev Michigan tawm tuaj, es yog tsw suab koj tuaj lawm los tsuas ho tso lub caij lub nyoog rau koj hab kuv tsuas nyob ntawm nuav koom mej sawv puas dlawg, es mam li sib ntsib rau lwm naj lwm zag os.